Nochi rumannan, kada un di boso presente ku awe nochi atrobe a tuma un tiki di bo tempu pa asina ku nos por ta huntu atrobe i ku nos por sigui elaborá riba e Palabra di Dios manera nos a bini ta hasi esaki. Manera Admira bisa awor ei, tur e Djalunanan to huntu ku ami, djadumingu di mes tambe ta otro hende. Des awenochi nos ta bai ta kontinuando ku lokual ku nos a kuminsá kuné kaba. Mi ta spera ku rumannan a hasi rumannan su huiswerk. So nos tabata tin huiswerk siman pasá pa esun ku ta kòrda. Nos a laga, nos a laga un pregunta tras. Anto awenochi nos ta bai, nos ta bai traha pa yega einana. Ya? Bueno, laga nos dis hasi un palabra di orashon chikitu, ante ora nos ta drenta mesora den e den e e e tema djawe nochi. Laga nos resa. Nos Tata Celestial, e momento a yega pa asina ku nos por habri Bo Palabra Santu i ku nos por permití Abo pa papia na nos kurasonnan i Señor revelá Bo boluntat na nos, asina ku nos por konosé Bo boluntat mas mehor. I Señor, riba tur kos, nos ta pidi Bo pa Bo duna nos e poder di Bo Spiritu Santu, ku no solamente sa ki ta Bo boluntat, pero ku Señor henter nos kurason nos por hasi Bo boluntat, pasobra Bo a bisa, Ta esun ku hasi Bo boluntat, esei lo permanesé pa semper. Nos ta pidi Bo pa Bo Pordoná nos di tur nos faltanan, limpia nos di tur inhustisia awenochi, di manera, Señor, ku no tin nada, nada den kaminda pa stroba Bo komunikashon den nos direkshon i tambe nos komunikashon den Bo direkshon. Asina, o Señor, ku por tin un komunikashon fluyente, miéntras, Señor, Abo ta papia, nos por skucha i Señor ta kla pone na práktika den nos bida. Tuma nos den bo man, guia e estudio aki awenochi, pa asina ei Señor, ku e konklushonnan ku nos yega na dje ta konklushonnan, Señor, ku bo Spiritu Santu a inspirá kuné, i ku Señor nos por, òf mihó bisá, bo Palabra por haña un lugá speshal den nos kurason. i ku nos por permitié tin un influensha transformador riba nos. Danki p'e konaki nos ta resa den e nòmber santu di Cristo Jesus. Amèn, Señor. Bueno, rumannan stimá, awenochi, promé ku nos yega na e hòmber ei, nos ta bai deal ku algun kosnan ke men di promé. Ora mi di sa. Yes, ok. Bueno, nos ta bai wak algun kosnan den e parábola aki. Promé ku nos yega n'e hòmber ei, Pues nos ta bou op pa yega n'e hòmber ei. Bo, ban ariba ei, nos ta bai mesora bai kuminsá bèk den Mateo bintidos. Mateo kapítulo bintidos. Yes. Mi ta lesa be? Um, nos ta lesa versíkulo unu. Ok. I e ta bisa, Mateo bintidos versíkulo unu ta bisa, I Hesus a kontestá i a bolbe papia ku nan den parábola, bisando. Sí, dal bai. Versíkulo dos tambe. E Reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku ta tene un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. Ok, nos ta tende ke men di e parábola Hesus di ta bai enkuanto di un rei. ku a hasi un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. Ya? Awor wak awor, siman pasá nos a nos a pasa tur e koki forbei, nos a di step riba e parti promé i nos a bai baha na e e parti último di e parábola. Ya, nos a mira e investigashon, rei a drenta pa wak e invitadonan, pero wak, paga bon, paga bon atenshon i tuma nota. E e e e parábola ta kuminsá ku bisando ku un rei hasi un fiesta, ya, pa su yu hòmber, ya, un fiesta di kasamentu. Ok? Awor, ripará bon ku segun nos tabata papia siman pasá enkuanto di e rei ku a drenta den e sala di fiesta i tur e susesonan ku a tuma lugá den e kuadro ei, ripará bon ku e fiesta di kasamentu mes, ke men di òf mihó bisa nan mi bisa asina aki, kasamentu mes no a tuma lugá ainda. E úniko ensena ku nos ta mira ta e ensena akinanan di e rei drentando den e sala di fiesta Pero e bruid i e bruidegom no ta wòrdu hasi menshon di nan. E kasamentu ainda no a tuma lugá. Ke men di esei ki ta mustra nos ku e investigashon òf e drentamentu di e rei akinan, ya, e ta presedé, ke men di e ta bini promé ku e kasamentu mes tuma lugá. Awor awenochi e pregunta ta e ora ei, pasobra wak, nos a wak siman pasá ku e sala di fiesta e no por ta representá e reino di shelu, pasobra nos a mira algun puntonan, Dios no ta un Dios ku ta kibuká, ke men di e no ta Laga hende drenta den Reino di Shelu, anto pa despues bin ripará ku e e mas un fout akinanan. Bo sa ki ta pasa ruman, bo tin un sali paso nos no a paga tinu riba e koki. No, e ta bai asini. Ya? So, e e kasamentu ainda no a tuma lugá. Ok? Awor, e pregunta ta, Kiko e kasamentu aki ta nifiká òf kiko e kasamentu aki ta representá? No tur hende pareu. Dis ripitié pa rumannan skucha atrobe. Sí, dus e kasamentu, ora bon, e rei hasi un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. Ya? Pero awor, kiko e kasamentu aki ta representá òf ke ta nifiká? Ok. Yuri, laga mi, laga mi mes duna algun hintnan. Ok? Wak aki. Den e tempu di Hesus, kasamentunan tabata ta kemendi di tal forma ku e bruidegom e ta sali for di su kas i e ta bai kas. di e tata di e mucha muhé ku ta bai kasa kuné, i einanan e ta bai pa e risibí su brùit. Ya, esei tabata e kustumber di e tempu ei. Anto ora ku e kaba di risibí su brùit, ya, bou di, bou di laga nos bisa, un un grupo grandi di hende, ya, bou di lus di bela òf lus di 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 kon nos ta bisa lampi, nan ta kana i nan ta bai na kas di e bruid òf sòri na kas di e bruidegom, ya. Dus kaminda ku e ora ei e mucha muhé i e mucha hòmber nan ta wòrdu ke men di uní ku otro den lasonan matrimonial, anto einanan e fiesta ta bai tuma lugá tambe, e fiesta bai sinta, ya. Dus e background aki ta importante pa nos komprondé ki e kasamentu aki ta nifiká. Ok? Bueno, tene bo Bijbel einana na Mateo 22. Nos ta bai un ratu den e buki di Lukas kapítulo 19. Ya, nos ta bai rápidamente pa nos por abarká mas tantu ku ta posibel. Ok? Lukas 19, versíkulo 11 te ku versíkulo 13. Ya? I e ta bisa, I miéntras nan tabata skucha e kosnan aki, el a konta un otro un parábola, pasobra e tabata serka di Herusalèm i nan tabata suponé ku e Reino di Dios tabata bai manifestá su mes un bes. Nos ta tende? Cuantu rato e nan a admira ratu? Nos ta tende? Ke men di, El a konta nan un parábola Ya, pa mustra nan, pasobra wak, e pensamentu tabata ta ku awor sí Kristu ta bai stablesé su reino. Ya, ta p'esei ta bisa ku dor ku e tabata serka di Yerusalèm, nan tabata suponé ku e reino di Dios tabata bai manifestá su mes un bes. Ke mei awor pa laga nos bisa Kibra e pensamentu ei for di den nan mente. Hesus ta bai kuminsá konta e parábola, ya. Anto e ora ei, ke ta sigui bisa, Edmira? E ta sigui bisa, P'esei el a bisa, Un hòmber noble a bai un tera leu pa risibí un reino pa su mes i despues bolbe. Nos ta tende atrobe ke men di un hòmber nobel a bai un tera leu p'e hasi kiko? Risibí un reino pa su mes i despues bolbe. Ya? Nos ta kòrda awor ki mi a kabi bisa awor ei enkuanto di e kustumber di kasamentu di e tempu ei, ku e bruidegom ke ta hasi? E ta bai buska su. E ta bai buska su bruid na kas di e tata di e bruid. Anto e ora ei pa djenanan nan bini bek. Ya ke men di akinanan, Bijbel ta bisa, un hòmber nobel ta bai un tera leu pa e risibí un reino pa su mes i despues bolbe. Ya? I despues ta kaba bisando et mira den versíkulo 13. I e ta bisa, I el a yama dies di su esklabonan i a duna nan dies mina i a bisa nan, Hasi negoshi te ora mi bin bèk. Nos ta mira ke men di e hòmber no a bai un tera leu p'e keda aya, pero el a bai ku el a bai e tera leu pa e risibí lokual ku el a bai buska, despues e ta bini bèk. Ya? Awor e pregunta ta, e hòmber nobel aki, ken e ta? Hesus. Ok, ok. Awor, si nos ta bisa ku e hòmber nobel aki ta Hesus, kua ta e tera leu ku el a bai ei? I ki dia òf ki momentu el a bai e tera leu ei? Ora el a bai shelu. Ok, ora el a bai shelu. Ok, ya, laga nos, laga nos konfirmá, konfirmá, ya. Den e buki di Echonan kapítulo unu. Ya. Sí, Hecho capítulo 1, versículo 6, mi tin era te ku versículo. Even kijken. Ja, versículo 6, bini abou. Oké. E ta bisa, P'esei ora nan a bini huntu, nan tabata hasié pregunta, bisando, Señor, ta, Señor, ta na e tempu aki bo ta bai restourá e reino pa Jerusalèm? Nos ta mira e mes un kos. E hendenan ku tabata den tempu des dis despues ku Hesus a kabi sali for e kas di Zakeo, ya, nan tambe ta ta suponé ku e reino lo wòrdu stablesí òf e reino lo wòrdu manifestá un bes. Pero akinan atrobe e disipelnan ta puntra e mes un pregunta ku ta e ta e ku ta e momento awor ku Hesus ta bai stablesé òf restorá e reino pa Israel. Ya? Anto e ora ke el a bisa nan? I el a bisa nan, No ta toka boso pa sa e tempu ni e époka ku e Tata a fiha pa medio di su mes outoridat. Ma pa boso lo risibí, ma boso lo risibí poder Ora e Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Herusalèm i na henter Judá i Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. I ora ku el a kaba, i ora ku el a kaba di bisa e kosnan aki, i el a wòrdu tumá na shelu, Miéntras ku nan tabata pará mira i un nubia a kita for di nan bista. Ok, nos ta kòrda awor, un hòmber nobel a bai un tera kiko? Leu pa e risibí un reino. Ya, ke men di, despues ku Hesus a muri i el a resusitá, Hesus a bai e tera leu aki. Awor, ban wak ta na unda e tera leu aki ta. Bai ku mi un ratu den e buki di Revelashon kapítulo unu. I nos ta lesa na versíkulo, kuminsando na versíkulo 12. Laga mi wak. Um, kuminsá na versíkulo 10 pa mi, uh, Edmira. Edmira kaya for riba nos aki. No, mi ta lesando ku mi mai será. Oh. Bai te bai dies dies te bai ka 12 te bai kaba. Bon. Ok, bon, Riba bon. e dia di Señor, mi tabata ta den spiritu, i mi a tende mi tras un bos duru manera e zonido di trompèt, bisando, Skirbi den un buki loke bo ta mira i manda esaki pa e shete iglesianan, pa Éfeso i pa Smirna i pa Pérgamo i pa Tiatira i pa Sardis i pa Filadelfia i pa Laodisea. I mi a bira pa mira e bos ku tabata papia ku mi. I ora mi a bira, mi a mira shete kandelá di oro, i meimei di e kandelá un manera e Yu di hende bistí ku un paña ku tabata yega te na su pia i ku su pechu fahá ku un faha di oro. I Ey, su kabes. e ta bon asin'ei, Sigui? e ta bon asin'ei, Bon. Edmira. Sí, e ta bon. Ya, ora bon. Un hòmber nobel a bai un tera leu pa e risibí un reino. Ya? Oke. Ora ku nos a mira woi den Echonan ku Hesus a subi na shelu, unda el a bai di akuerdo ku Revelashon kapítulo unu, e versíkulo nos a kabi lesa woi? E lugá santísimo? No. No? E lugá, pasobra wak bon, e ta kanando Ah, mei den mei, santuario. sí, Den e ta santuario. kanando mei mei di e Kandela. kandela di oro. Ya, e Santuario, kandela di sorry. oro ei ta den e lugá santu. Santuario. Ke men di ora ku Hesus a muri, el a resusitá, el a subi bai shelu, ya, Hesus a bai i el a drenta den un otro fase di su ministerio, ya, einanan den shelu, den e lugá santu, pa e por intersedé, ya. Pero, ora bon ke di, e ta bai un tera leu, ok? Ke men di, pa mustra nan ku ta bai pasa un temporada basta konsiderabel promé ku e bini bèk. Ya? Awor wak awor. Pasobra nos a mira unda el a bai, ya? Pero awor den e buki di Daniel, kapítulo shete, nos ta mira kon kon mas leu e lugá kaminda el a bai ta. Ok? Daniel kapítulo shete. Nos ta lesa versíkulo nuebe ku dies. Kaba nos ta lesa versíkulo diestres ku dieskuater. Anto mi ta sigui indiká, Edmira. Ok. Mi a sigui wak te ora e trononan a wòrdu poní, i e ansiano di dianan a tuma su asiento. Su paña tabata blanku manera sneu, i e kabei riba su kabes manera lana puru. Su trono tabata tur na flam di kandela, i su wilnan tabata ta un kandela ku ta kima. Un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti, miles i miles tabata sirbié, i 10,000 biaha 10,000 tabata pará su dilanti, e korte a sinta i e bukinan a wòrdu habrí. I mi a sigui wak Warda. Sí. No, no, versículo 13, sí, ta bon. Sí, sí, sí. Mi a sigui wak den e vishon di anochi i mi a mira ku e nubianan di shelu tabata bin un manera un yu di hende, i el a bin serka e ansiano, ansiano di dianan i a wòrdu presentá su dilanti. I na dje a wòrdu duná dominio, gloria i un reino pa tur pueblo, nashon i hende di tur idioma por sirbié. Su dominio ta un dominio eterno ku lo no pasa nunka, i su reino ta un ku lo wòrdu un ku lo no wòrdu destruí. Amèn. Oké, nos a tende? Skucha bon kiko ta bi wòrdu bisai den kòrda bon. Nos a kaba di mira woi ku un hòmber nobel a bai un tera leu. Un hòmber nobel a bai un tera leu. El a bai pa risibí un reino. Tòg? Wak, wara mi na rai, wara, wara, wara mi. No. Primi ko aki, kita mi, kita mi skerm. Sí. Rumannan ta mira mi skerm ainda? Yes. Sí, pero esaki ta, esaki ta otro con. Abri otro con aquí, wara mi. Sun otra sera, bese. Sí, segun mi ta busca mi ta papia. Um, E e asuntu ta ku e hòmber nobel a bai un tera leu p'e risibí un reino. Nos a mira ku unu, el a subi na shelu, el a para den e lugá santu, ya, kòrda bon, desde aña 31 ku Kristu a muri, despues ku el a resusitá despues di tres dia, Hesus a pasa den e lugá ei. Un tempu basta konsiderabel, ya. Komo, komo, komo laga nos bisa di aña 31 te pa aña 1844, ya, ta 1813, si mi no tin era, si, mil, 1813 aña, ya, Hesus a pasa eidennan den e lugá santu. Ya, te 1844. Awor, nos a kabi mira hoy den e buki di Daniel, kaminda ku e, kon nos ta bisa, e korte ta sinta, anto wak awor, despues ku e korte a kabi di sinta, ke nos ta mira e ensena di e korte ku a sinta i bukinan a wòrdu habrí. Kaba den versíkulo 13 i 14 nos ta lesa ku un manera e Yu di hende a paresé dilanti di e ansiano di dia, ya, anto wak bon awor den e versíkulo 14 i ta wòrdu bisá, I na dje a wòrdu duná kiko? Dominio, gloria i kiko mas? Un reino I pa un tur pueblo. reino pa tur pueblo, nashon i hende di tur idioma por sirbié. Su dominio ta un dominio eterno ku lo no pasa nunka, i su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. Nos ta mira, un hòmber nobel a bai un tera leu, ya, p'e risibí un reino. Nos ta mira ku Hesus a risibí un reino kinan den Daniel kapítulo shete. Amèn, amèn, Sigur, amèn. sigur. Ya, ke men di, Sin duda. keridos, nos ta bolbe bai bek atrobe na e ensena di Mateo 22. Nos ta para ki makabi bisa woi? E investigashon ta presedé òf ta bini promé ku e kasamentu. Ke men e kasamentu a wòrdu anunsiá pero e no a tuma lugá ainda. Ya? So, esei ta nifiká ku e kasamentu aki, ya, òf promé ku nos bai, promé ku nos respondé esei, Nana. Ora bon, Hesus a bai e tera leu pa e risibí e reino. Ya? Nos ta papiando aki, Nana, di un rei ku hasi fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. Ora bon, ban ku mi un ratu den e buki di Revelashon, pero e biaha aki den e kapítulo, e kapítulo 21. Revelashon kapítulo 21. I nos ta lesa versíkulo 1 i 2. Ya. I versíkulo 9 ku 10. 1 ku 2, 9 ku 10. Ok, bon. Revelashon 21, 1 ta bisa, I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa, i laman no tabata eksistí mas. I mi a mira e stat santu, Herusalèm nobo, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brùid dorná pa su esposo. I nuebe Ya, ta no, bisa, sí. Dal bai. Nuebe ta bisa, I un di e shete angelnan, kendenan tabata tin e shete kòmchinan yen di e shete último plaganan, a bin papia ku mi, bisando, Bin aki, lo mi mustra bo e brùid, e esposa di e Lamchi. Ah, wanta un rato wet mira. Nos ta tende? Bin aki i lo mi mustra bo e bruid, ya, e esposa di e Lamchi. Kòrda bon, e hòmber nobel, el a bai un tera leu, ya. E, laga mi pone asina aki, el a bai kas di tata di e bruid p'e bai buska su bruid. Ya, kòrda bon, e tata a hasi un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. E fiesta, òf mihó bisa e kasamentu, ainda no a tuma lugá, anto e rei a drenta pa investigá e e invitadonan. Ya, akinan Juan ta bisa, Bin akinan, òf e angel ta bisa, Bin akinan, i lo mi mustra bo e bruid, e esposa di e Lamchi. Ban wak ken e esposa di e Lamchi, e bruid. I el a hiba mi den spiritu na un seru grandi i haltu, i a mustra mi e stat santu, Herusalèm, ta baha di shelu for di Dios. Ok. Nos ta tende? Nos ta tende? E ta bon asina, e ta bon ina, ta admira. Nos ta tende? E bruid di e Lamchi, ya, esta su esposa, Juan a wòrdu ke men di Juan a haña e oportunidat pa mira e bruid di e bruidegom. Ya, nan e ta bisa, El a mira, òf i e spiritu a hib'é na un seru haltu i a mustr'é e stat santu, Jerusalèm, ta baha di shelu for di Dios. Un hòmber nobel a bai un tera leu pa e risibí un reino. A mira? Ke men ku otro palabra, e pasamentu ya ta e resepshon di e Reino dor di Kristu. Promé ku Kristu risibí e Reino, e investigashon tin ku bin promé, ya pa konfirmá òf determiná ken ta e supditonan di e Reino, ken ta digno pa heredá e Reino. Ora ku e momentu ei yega na su final, e bruid i e bruidegom lo wòrdu uní den, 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 manera nan ta bisa, den santu matrimonio, ya, pasobra Kristu lo risibí e Reino, ya, i den e kuadro ei, e ora ei e kasamentu, nos por bisa, a tuma lugá. Ya, pero e investigashon mester precede e casamentu. Ya, Edmira, nos a, nos a, nos a bula un ko den Daniel awor ei, pero ban bek den e buki di Daniel purá. Pa nos lesa versículo 21. Nos ta bai lesa, abli? Sí, mi di, mhm. Sí, versículo 21, 22, kaba nos ta lesa versículo 25 te 27 tambe. Ok, Daniel 7, 21 ta bisa, Mi a sigui wak, i e kachu ei tabata hasi guera kontra e santunan i tabata vense nan. Te ora ku e ansiano di dia a bin i huisio a wòrdu duná na fabor di e santunan di e Haltísimo, i e tempu a yega ku e santunan a poderá di e reino. Nos ta mira e 25 ta sekuensia? bisa. Para un rato, Snet, mira, nos ta mira e sekuensia atrobe? Huisio a wòrdu duná na fabor di e santunan promé, kaba nos ta tende ku e tempu a yega pa e santunan hasi kiko? Poderá di e Reino. Ya? Des esei ta nifiká ku Kristu a risibí e Reino, ya? Anto awor, siendo kolaboradornan ku Kristu, ya, nos tambe e ora ei ta kompartí den e Reino aki huntu ku Kristu. Versíkulo 25 te ku 27. E ta bisa, I e lo papia kontra e Haltísimo i lo persiguí e santunan di e Haltísimo, i e lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei. I e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Ma e korte lo sinta pa husga, i su dominio lo wòrdu kitá, eliminá i destruí pa semper. I ora ei e soberania, soberania, e dominio i e grandesa di tur e reinonan bou di henter shelu lo wòrdu duná na e pueblo di e santunan di e Haltísimo. Su reino lo ta un reino eterno, i tur e dominionan lo sirbié i obedesé. Nos ta mira e sekuensia atrobe? Huisio ta bin promé, ya, husgamentu ta bin promé, kaba ta bini e reino, ya. Ke men di, e sekuensia aki e ta kana manera un rode draad, nos a kabi wak awor ei den Mateo 22, awor aki nos a kabi mir'el den Daniel kapítulo 7. Ya? Ke men di promé ku e kasamentu, ta p'esei den Mateo 22 e kasamentu no a tuma lugá ainda. Ya? Ke men di e kasamentu aki e ta un evento ainda den futuro. Nos no sa kon serkano, pero e ta den futuro sí. Ok? Dus, e anunsio a wòrdu hasí ku e tata a hasi un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. Nos a mira ku e yu a bai p'e bai buska su bruid. Ya, tou el a el a primintí ku e ta bin bèk. Manera e kabia haña su bruid, esei tambe ta un otro un kos. Despues ku e investigashon kaba, ku e risibí su bruid, e ora ei e ta kla pa bin bèk. Ok? Promé k'esei, nos no por ferwagt Kristu bin bèk, ya, pasobra e sekuensia ku Dios a pone ku nan, eh, den dje, den Su Palabra, nan mester kumpli den e sekuensia ei. Ya? Nos ta mira awor tambe den Daniel, um, persekushon, husgamentu, Ya kaba e resepshon di e Reino. Ante ora ei, e santunan tambe ora ei lo forma parti òf lo ta ko lo ta lo ta ko-herederonan huntu ku Kristu di e Reino aki. Oke? Bueno, awor, ora ku nos ban bèk un ratu den e buki di Mateo, ban bèk den e buki di Mateo 22, ok, nos a, nos a, nos a, nos a los op e parti ei. Ya? Dus nos a kontestá e pregunta, um, kiko e kasamentu aki ta representá? E ta representá e resepshon, ya, di e reino dor di Kristu. Te ora ei despues ku el a kabi risibí esaki, e ora ei e ta bai e ta bai bini bèk. Ok? Bon, great. Wak aki awor. Den e buki di Mateo 22, laga nos ban awor na e hòmber. Ya, nos ta bai bèk den e parti último di e di e parábola. Ok? Nos ta haña un ensena akinan kaminda ku ora ku e rei a drenta e ta topa un hende eidennan ku ta wòrdu bisá di dje e no tin bistí di kasamentu. Ya? Anto e ora ei den e versíkulo 12 e ta hasi e pregunta na e hòmber, e ta bisa, Amigu, Ta kon bo a hasi drenta aki den sin paña di kasamentu, riba kual, wak bon awor, e Bijbel ta bisa, i e no por a kontestá un palabra. Ya? Awor, mi tin un pregunta aki na atrobe. Dikon nos ta kere ku e hòmber aki e no tabata por a kontestá ni un pia di palabra ora ku e pregunta aki a wòrdu hasi na dje? I un otro pregunta mes ku mi a di konektá ku esaki ta, e otro hendenan ku tabata tin sintá den e fiesta, boso kòrda bon? E sala tabata yená ku fiesta, Beibel ta bisa. Ya, e pregunta aki, el a wòrdu hasí na nan tambe? Pasobra e úniko ko ku nos ta mira ta ku e hòmber sin bistí a wòrdu konfrontá. Pero awor e otro hendenan awor, ki nos ta pensa? E otronan tabata invitá. E nan no a puntra nan so e ta invitá. Ok, ok. Tin mas hende? Dikon e hòmber no por a kontestá nada? Laga nos kuminsá einana. Oye ta fafelu no rumannan? Fele me doló i kabé. Ja. Pero wak aki. E problema ta, e problema ta, wak bon. Pasobra e pregunta aki eigenlijk, si bo wak bon, ta un pregunta ku eigenlijk ta aplikabel na tur e invitadonan. Pero wak bon, esnan ku na no a wòrdu konfrontá, ya, ora ku e rei a drenta pa dis wak e invitadonan, E pregunta aki haña kontesta kaba pasobra dikon e hendenan ku bistí ta reply òf ta duna kontesta riba e pregunta ei. Ya? Dus e pregunta ta e ora ei, Ki mishi bo aki den, ya, den e fiesta? Anto e ora e paña ta bisa ei. Ya, pasobra e di ki homber sin bistí di fiesta. So, e bistí ta duna bo kiko? Akseso Evidencia of aseso pa of e tene ta duna fiesta. bo, e ta duna bo kiko? E entrada ki den. Pa drenta, yes. Juist. Ok? Of mihó bisa laga nos pone asina aki, e ta duna bo aseptashon akida. Pasobra Ya. e hòmber akí e no tabata aseptabel den e fiesta. Dikon? Pa motibu ku ora ku e pregunta wòrdu hasí, ya, El a e wak no su ta mes. tin kontesta. E ta tin kontesta. El a mira ku e ta diferente for di e otronan. Sin pa esei, kòrda bon, remana, nos a bisa siman pasá, nos a bisa siman pasá ku e fiesta kinanan E hende wak den e parábola nos ta mira ku tin hende sintá den e fiesta. Pero, kòrda bon, e investigashon aki ta tumando lugá na unda? Den lugá santísimo. Na shelu, no ta bèrdat? So, den den realidat E investigashon aki, siendo ke ta tuma lugá na shelu, no tin niun hende einanan presente, ya ta bo karakter ta paresé dilanti di Dios, òf mihó bisá den e bukinan ku a wòrdu abrí den Daniel. Anto den e kuadro ei awor, ya, ora ku e pregunta wòrdu hasí, Ki kon bini bo aki den? Para bon. Ta e paña ta respondé. Paso kòrda bon, na, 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 laga nos wak, laga nos wak e mesora. Paso si nos ta papia di huisio, investigashon, tene bon kiko, tene bon kiko, um, Ami kuminsá na vers, na, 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 na Revelashon djesun. Ya, Revelashon djesun. Nami lesa, nami lesa mesora, mi ta lesa e gewoon awor aki, um, Edmira. Skucha bon. Tende bon ke ta bisa. Versíkulo un. E ta bisa un un bara di midi manera un garoti a wòrdu duná na mi. I a wòrdu bisá na mi, Lanta i midi e tèmpel di Dios i e altar i esnan ku ta adorá den dje. Ya? Ora bon, e ensena ta un bara di midi manera un garoti, anto un instrukshon a wòrdu duná na Juan, Lanta, midi e tèmpel di Dios i altar i esnan ku ta adorá den dje. Ripará bon, ku ta solamente esnan ku ta den e tèmpel ta wòrdu midí. Awor, ki esaki ta nifiká? Pa nos sa ki esei ta nifiká, e midimentu ei, promé nos ta bai den Mateo kapítulo shete, versíkulo un ku dos. Ya? Tende bon ki Hesus ta bisa. E ta bisa, sòri, No husga pa boso no wòrdu husgá. Ya? Versíkulo dos, Pasobra di e mesun manera ku boso husga, boso lo wòrdu husgá, i ku e mesun midí ku boso midi, ya, lo wòrdu midí pa boso tambe. Nos ta mira? Ke men di midimentu ta representá kiko? Husgamentu. Nan ta yama e kos aki paralelismo hebreu. Ya ke men di e manera di bisa un kos na un manera e promé bia i dis despues bou di dje bisa e meun ko pero den un otro un forma. Ya? Usando otro otro palabranan. Dus ora bo bisa husga Bo ta, bo ta, bo ta referí ku bo ta, bo ta referí na midi, si bo bisa midi, bo ta referí na husga. Ok? Awor, kiko ta e maatstaf pa midi kuné? Ok? Ban ku mi den buki di Santiago kapítulo dos. Ya, laga Santiago Respondé nos kiko ta e liña ku ta midi kuné. Ya, kiko ta e bara kinanan, ya, manera un liña di midi ku a wòrdu duná na Juan, ya, simbólikamente, kiko e ta representá? Mi ta kuminsá lesa for e versíkulo dies. Ya? Tene bon kiko Santiago ta bisa, e ta bisa, Pasobra ken ku kumpli ku henter e lei i sinembargo ta trompeká den un solo punto, esei a bira kulpabel di tur. Pasobra esun ku a bisa, No kometé adulterio a bisa tambe, No mata. Awor, si bo no ta kometé adulterio, ma bo ta mata sí, bo a bira un transgresor di lei. Wak versíkulo diesdos awor. Papia asina i aktua asina manera esnan ku mester wòrdu kiko? Husgá. Husgá òf ku otro palabra kiko? Midí. Midí pa e lei di libertat. Bo a mira? Ke men di e lei di Dios ta e matstaf pa midi karakter den e investigashon aki. E lei di Dios. Juist. E lei di Dios ta e maatstaf pa midi, ke men e bara ku Juan a wòrdu duná, ya, den Revelashon djesun, ta representá e lei di Dios, ku kual e tin ku midi esnan ku ta den e tèmpel, ya, esnan ku ta den e fiesta, den e sala di kasamentu. Anto den e kuadro ei awor, nos ta mira Kiko tabata ta e pregunta hoy? Dikon e hòmber no por a kontestá nada? Tòg? Pa motibu ku, keridos, e bistí ei ku e mester tabata tin ta e úniko manera òf ta ta su úniko kontesta eigenlijk. E paña ta kontestá p'e. Ya? Anto ta p'esei tabata importante pa e tabata tin a bisti e otronan su paña kontestá pa nan, Mi ta den e fiesta, ya, pasobra mi tin mi bistí. Mi bistí ta duna mi akseso den e fiesta, ya. Pero e awor no tin kontesta pasobra e no tin e paña. E paña ta kontestá p'e. Ya? Anto e kos aki ta siña nos awenochi algu sumamente importante. Ban pa nos bek dip riba e hòmber aki su bida. So manera nos a bisa siman pasá, e hòmber aki, ya, e ta, e ta, e ta representá hendenan meimei di e pueblo profeso di Dios, ya, ku ta bai tin e aktitut aki ku ta bai hiba nan na pèrdishon eterno. Ya? Skucha bon. Si e hòmber aki no tabata tin bistí di kasamentu, ya, manera nos a bisa siman pasá, Beibel no ta bisa e tabata sunú, ya, keme e tabata tin paña bistí, pero no e bistí di kasamentu. Ya? Oke. E ora ei, e pregunta ta, rumannan, Kiko esaki ta siña nos òf kiko e koki ta representá awenochi? Hustisia Òf promé, propio? promé ku nos, promé ku nos respondé, Nana, ok? Kuantu, kuantu, kuantu ratu mas nos tin? Dai wak. So no, mi ke, mi ke, mi ke, mi ke, mi ke, mi ke pa rumannan bai drumi lat, ami tampoko ke bai drumi lat di mas. Siete Ya? minuut. Pero ta trempa ainda. Ok. Bo, no, pero mi ta bai net, ta bisa meneer shete minuut mas. Ya, ya nos ta kaba kuarto pasai nuebe. Wak, laga nos, laga nos, laga nos stablesé algun kosnan promé. Ya? Ban ku mi un ratu den e buki di Zakarias. Ora bon, nan di ki hòmber, Ki mishi bo ki den sin bistí di kasamentu, òf ku otro palabra nos por bisa, bistí di fiesta. Oke? Ban ku mi den e buki di Zakarias, kapítulo tres. Ya? Nos meta mira, keridos, nos no ta bezig ta kuehendo un versíkulo, traha un teoria rondó di dje, pero nos ta usando e método, ya, di studia Skritura ku ta Skritura ta interpretá su mes, ya. E koki ta masha importante mes. Ya, ya, ya. E ta masha importante mes ora ta studia Beibel, keridos, ya, ku no ta bo mes ta trese bo propio interpretashon riba Beibel, ya. Beibel ta su mes interpretador i ta p'esei nos ta move di tèkst pa tèkst, ya. Nos ta studiando liña pa liña. Ya, presepto riba presepto. Nos ta kompará versíkulo ku versíkulo i nos ta fet nan ku otro. Ya. Zakarías kapítulo tres, nos ta lesa versíkulo un te ku versíkulo tres. Yes. E ta bisa asina aki, E ora ei el a mustra mi sumo saserdote Josué pará dilanti di e angel di señor, i Satanas pará na su man drechi pa akus'é. I señor a bisa Satanas, Señor reprendé bo, Satanas, di bèrdat señor kende a skohe Jerusalèm ta reprendé bo. No ta un pida palu saká for di kandela esaki ta? Skucha bon awor. Versíkulo tres, Awor Josué tabatin paña shushi bistí i tabata pará dilanti di e angel. Versíkulo kuater awor, I el a papia ku esnan ku tabata pará su dilanti, bisando, Kita e pañanan shushi for di su kurpa. Ya? Dor ta bisa, El a bolbe bisa, Mira, ya, skucha e palabranan ku ta bai bini aki, Mira, mi a kita bo inikidat for di bo, ya, i kiko ta e siguiente zin ku ta bini? Lo mi bisti bo un paña di ku e paña di fiesta. Nos ta tende? Lo mi bisti bo ku paña di fiesta. Ya? Òf ku otro palabra, paña di kasamentu, si nos pone den e konteksto ei. Ya? E paña aki, ya, e palabra hebreo pa e ekspreshon aki, ya, paña di fiesta. Awor ku mi ta kòrda e mi ta kòrda e e e palabra griego presis awor aki for mi kabes, pero e ta nifiká un paña ku bo no ta bistiele den kas. E ta paña pa un okashon speshal, ya, ku ora ku bo ta na kas bo no ta bistié. Ta solamente den okashonnan speshal, ya, bo ta bisti e paña aki. Ya, manera den e kaso aki, ya, e Beibel ta bisa e ta paña di fiesta. Ora ku Dios, den e den e vishon akinan, ku e ta bis'el, Mi a kita bo inikidat for di bo. Ya, Anto mesora ku Dios a kita su inikidat, nos ta mira ku el a bistiele ku paña di fiesta. Ya? So, si ta ku paña di fiesta el a bistiele, keridos, ta kua paña esaki ta? Ok? Mi ta pidi bo di skibi riba bo papel, ya nos ta bai lesa tur e versíkulonan aki. Skibi riba bo papel Isaías kapítulo 61 versíkulo 10. I bo por skibi tambe ora ei Revelashon 19 versíkulo 7 ku 8. Yes? Mi ta bolbe ripití, esun promé ta Isaías 6 un versíkulo 10, e otro ta Revelashon 19 7 ku 8. Ok? Bueno. Den un palabra bisá, ora nos haña, ora nos lesa e versíkulonan ei, nos ta mira ku e bistí ei ta e bistí di Kristu su hustisia. Ke men ku otro palabra, ta Kristu su karakter, ya, ku e ta otorgá gratuitamente na esnan ku pa medio di fe ta bini na Cristo. Ok? Cu a arepenti, cu a experencia conversion y a acepta Cristo, nan ta ricibi e paña ey di Cristo su husticia. Ke men Cristo ta cubri nan cu su caracter perfecto, husto y santo, y den e cuadro ey nan ta haña aceptacion den bista di Dios. Ok? Nos ta ei nan ku mi? Pero, esei nos tabata sabe kaba. Ya? Tin, tin kisas tin hende ku no tabata sabe, pero e mayoria hende tabata sa ku e paña òf bistí aki ta e hustisia di Kristu. Ya? Ku hende ta risibí pa medio di fe den Kristu. Ok? Pero awor, nos main concern Ta e hòmber ku nan haña sin bistí di kasamentu. Ku otro palabra, e hòmber aki ku no tabata tin e hustisia di Kristu bistí. Ya? E ta e problema. Ya? Anto e ora ei, pa mi dis, laga bo ku esaki atras, so un kuartu pasá bati, Mi ke bai lesa ku bo awor aki e buki di Sofonias, un buki ku kasimente bo por bisa nos no ta lesa e bukinan aki fásil. Ya? Dios ta te den bòskòshi trasnan, mester a bai koba e versíkulo aki sak'é. Ya? So mi tin sigur ku laga nos bisa si bo puntra awenochi kinanan ken ta lesa òf ken a lesa e buki di Sofonias, hopi tiki hende. Ami mes por bisa bo ku mi no sa yega na e bukinan ei fásil. Ya, pero ya, den e studio bo ta bo ta buska laga nos bisa den bo, kon nos ta yama? M'a lubida su nomber. Ya. Sí, den, den bo concordancia. Concordancia. Juist. Anto e ora ei bo ta bin dal den e versículonan aki, ora ku bo ta bo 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 laga nos bisa bo ta buskando e palabranan, bo ta bin dal den e versículonan aki den e bukinan, ami ta yama nan e bukinan mas deskonosí pa pa hopi kristian. Pasobra nos no ta bai na nan. Ok, Sofonias, Habakuk, tur e e e e e bukinan ei nos no ta yega fásil na nan. Ya, pero wak bon ki Sofonias tin pa nos aki na nan p'e kompartí ku nos den e versíkulo shete ku e versíkulo ocho. Ya, papiando di e papiando di e hòmber ku nan a haña sin bistí di kasamentu, sin bistí di fiesta. Ya, wak bon. Versíkulo shete ta bisa, Keda ketu dilanti di Señor Dios, pasobra e dia di Señor ta serka, pasobra Señor a prepará un sakrifisio. Skucha bo awor. El a konsagrá su invitadonan. Na ingles e ta bisa ku el a hasi yamada na su invitadonan. E ta zona konosí? Òf el a yama su invitadonan. E ta zona konosí? Amen. Kompletamente. I mi ta kere ku e e e e e parábola aki di Mateo 22 e tin su background den e versíkulo aki di Sofonías. Ya? Skucha bon, versíkulo ocho ta bien awor. E ta bisa, Anto lo sosodé ku riba e dia di e sakrifisio di Señor. Lo mi kastigá e prensnan, e yunan di reinan, awor aki ta bin awor, i tur ku ta bisti òf ku ta bisti nan mes ku bistinan kiko? Stranhero. Ku e bistinan stranhero. Ya? Na ingles ta bisa strange apparel, ke men di bisti straño. Ya? Bisti deskonosí. Bisti ku ta ku no ta familiar. Ok? So, wak bon, e hòmber akí, despues di ku anan a nan a deskubriel den e fiesta ku paña ku no tabata adekuá p'e fiesta, paña deskonosí, ya, paña ku no ta familiar, E resultado tabata kiko? Ku e na man ku pia tir'é pafó den skuridat di pafó, ayanan lo tin kiko? Yoramentu i mordementu riba djente. Ya, nos ta mira e esena akinan? Dios lo kastigá, e ta bisa, E prensnan, e yunan di rei i tur ku ta bistí ku bistí straño òf bistí di stranhero. Ya, keme nos por dedusí ku e hòmber aki e tabata tin paña straño bistí. Ya, i den e kuadro ei, keridos, nos ta mira ku bistí straño ta un rechaso di Cristo completamente. Ya? Pero nos ta keda te aki na awenochi. Ya? Dus awenochi atrobe, mi ta bai laga bo cu sucu na boca, pasobra nos tin cu bin bek riba dje. Pa nos por bai, pa nos por bai laga nos bisa coba den mas profundidad. Ya? Pero mi ke laga bo tòg un versíkulo atras, Isaías kapítulo kuater versíkulo un. Ora bo tin tempu les'é, ya nos ta prepará pa otro siman ku Dios ke. Ya? Des otro siman ku Dios ke, djaluna ku Dios ke, nos ta bolbe bin bèk atrobe pa nos por bai in depth Den e hòmber ki su bida, i kòrda bon, segun nos ta papia di e hòmber ki su bida, kòrda bon ku e pueblo di Dios, pasobra siman pasá Jennifer a puntra kon nos por sa ku ta e pueblo di Dios, i e kontesta ta ku e huisio aki, nos mes a mir'é den Daniel awor i tambe Daniel shete 22, e huisio aki e ta abarká solamente e Dios. pueblo di Dios. Ya, e huisio di otronan ku no a aseptá Kristu, ku nan nòmber no ta skibí den e buki di bida òf ku no ta pertenesé na e pueblo di Dios, ya, nan huisio bini otro un bia, na un otro okashon. Ya, pero e huisio aki E ta e huisio ku ta tuma lugá solamente, eksklusivamente e pueblo di Dios. Nos a kabi mira awoi esnan ku ta den e tèmpel. Ya, nan so lo wòrdu midí. Anto Juan a wòrdu bisá òf instruí ku e kurá pafó, lag'ele, no midié, el a wòrdu entregá na e paganonan. Ya? So, Nos ta bai keda te kina awenochi. Kòrda lesa Isaías kuater versíkulo un, ta un versíkulo basta konosí. Ya, paso otro siman ku Dios ke, nos ta bai start bèk akinan. Ya, e hòmber tin paña straño bistí. I nos ta bai wak ta dikon e paña aki ta straño. Oké? I kiko eigenlik e ta representá tambe. Ok? Pero, esaki sí mi ke laga atras. Dios ta siñando nos e kos aki ta pa nos por vermijd e eksperiencia aki, pero pa nos por tin e eksperiencia. di e otro invitadonan ku nos paña bistí, ya, pasobra e paña ei ta tur, pero tur, tur lokual ku e rei ta buska pa wak. Ya? So, ku e palabranan aki, keridos, mi ke bisa Dios bendishoná kada un presente ku tabata tei huntu ku nos, i mi ta spera ku awenochi nos a koba den e Skritura, ku nos por a Laga nos bisa grab algo for di loke nos a hasi, ya. So, e ta bira tambe, laga nos bisa, e ta duna nos un, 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 ya, un bista, ami pone asina, un bista Pa ora ku nos mes ta studia Beibel, kon bo ta hasi esaki? Ya. Kompará tèkst ku tèkst, ya. Wak kon e ta kon e ta konektá ku otro, oke. Asina ei bo por yega na un konklushon, osea, satisfaktorio dor di kompará e tèkstnan. Ya? Sumamente importante i ta e regla pa bo studia, si bo ke studia profundamente, e regla pa bo por studia di e manera ei. Ya? I kisas si bo tin laga nos bisa un tiki, bo no sa kon pa hasié ainda òf kon pa kuminsá, ya. Bo tin semper bai, bo por hasi pregunta, ya. Tin diferente hende ku ya laga nos bisa ta a dominá anto e e e e e manera ei, ya. Dus bo por aserká kada un di nos, anto e ora asina ei bo por haña tambe un bista un tiki mas djaserka. Pasobra nos por hasiele huntu ku bo, ya bo mes por siña kon pa hasiele, i anto e ora ei pa bo por bira un studiadó independiente di e Skritura Santu. Yes? Nos por palabrá esei? Amen, amen ruman. Asina mes. Amen. Amen. So, Mi ta spera ku tur kos a wòrdu di settle den nos kurason awenochi, segun nos ta yegando tiki tiki den e e kos krusial, ya. I mi ke pidi rumannan pa wak, awor aki ta djaluna, nos tin e koki te otro un djaluna, ke men di bo tin henter un siman pa bo por hasi bo huiswerk bo mes na kas, analisá e parábola, wak kiko bo no, kiko bo kiko bo a faya den e parábola, wada no, ya, hasi bo hasi bo parti, anto siguramente Dios lo hasi su parti pa yuda bo mira. So tin kosnan ku bo ta mira riba superfisie, pero tin bia Dios ke pa bo koba bai un tiki mas abou. Ya, pasobra e ta e ta e tin di haber tambe ku e ora ei ku Dios ta lòk bo uit eigenlijk pa bo konfia mas den den dje pa komprondé su palabra. Ke men di, mas dip e ta e ta e ta pusha bo pa bai, mas konfiansa e ta inspirá den bo den dje. Enton asina ei ku por ta bo no a hañ'ele riba un meter di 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 profundidat, Pero por ta e ta e ta na di dos òf e di tres meter, bo no sa nunka, ya. Pero e ta rekerí pa nos hinka esfuerso pa Dios por hiba nos den e den e profundidatnan ei i yuda nos sali bèk bendishoná i ku konosementu ku nos por hinka den práktika. Paso bo no tin nada si bo a studia tur e koi, anto tòg e no ta enta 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 en en tin niun laga nos bisa en tin niun efekto riba bo bida. Nan mi pone asina, ya. Dus studia semper pa por konosé Dios su boluntat, bo por aplik'é den bo bida. Yes? Amen. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Dios yuda nos. Mhm. Papa por a sera Bueno, nos nos ta ku bai resa mesora palabra e ora ei? orashon? Sí, pa nos sera. Siá, laga nos resa. Eterno Señor, awenochi nos ta sumamente gradesido na Bo pa e manera kon Abo a guia nos e anochi aki i ku Tata di amor, segun Bo Spiritu Santu ta guia, nos por a move den Bo Palabra i nos por a mira, Tata, e harmonia di bo palabra i yega na e yega na komprondé, Señor, e kosnan ku nos mester a komprondé. Ainda nos no ta kla. Pero Tata, den e siguiente parti, ketu bai nos ta dependiente di bo pa komprenshon. Pasobra nos ke yega na un konosementu mehor di bo, i ta di amor nos ke pa bo hasi nos sabí pa salbashon. Awenochi bendishoná kada ruman ku ta tei presente, guia nan tambe den nan estudio i den nan bida personal, asina, o Señor, ku diariamente, segun nos ta Nos ta get in touch ku bo, ku nos por krese mas i mas den fe i den amor pa ku bo mas i mas. Danki p'e kosnan aki, despedí di nos awor ku bo pas i ku bo bendishon, pasobra nos ta resa tur e kon aki den nòmber di Kristu nos Señor. Amèn, o Dios. Amèn. Amèn, amèn. Amèn. Feliz nochi, rumannan. Bon nochi, bon nochi, rumannan. Bon nochi. Doei, te mañana, mita. Doei, doei. Doei. Ja, zie. Ja. Moet alleen maar. Uh, mijn computer is weer vast. Doei. Doei. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.